Ég vona að Ygli hafi ekki verið alvara. Hann eflaust bara að fá útrás. Hann jafnar sig. Óvænt! Eins gott og ert hérna. Þegar það tímabært að gera út hlutina, Patti. Ok, hann hefur ekki jafnar sig. Hunsaðan bara. Höldum áfram. Hárétt, komdu. Hey Patti, hvað þetta fara í slíkum flýti, ha? Patti, ekki svara, ekki bíta á agnið. Hvað viltu, Yglir? Þú stalast hjörðinni minni og stúlkunni minni og nú skaltu gjalda fyrir það. Þú fórst yfir strikið. Þú fórst yfir strikið þegar þú varst næstum búin að drepa alla á það. Þú talar digubarkalega stubbur, reyndi að standa við stóru orðin. Þú mátt fá hjörðina, en þú tekur ekki furu. Þú þarft ekki að gera þetta, Patti. Þú þarft ekki að berjast við hann. Til að ganga burt. Hvað viltu gera? Þessu líkur hér! Gefstu upp. Já, komdu. Sterkar enn ég hélt. Held ég. Og vel á minnst. Þú ert rekin úr hjörðinni. Af stað!